pen ison pen langdamlo pulo tangte itum government aphansi itum jong nangkok. Lasi pining ave nelitum kachethan kachemunji lake thihek pen pining ave la 524 episode along ke pini labangso incident mate pini Tapat lake ilitum interstate border lo, ihinat ke Meghalaya lo, lapen ihinat abang ke Assam lo, Assam arlo si Karbi Anglong. Lasi Tapat pu along labangso incident dolo, labangso alam ke. Lasi inut ilitum Karbi akhei Karlitang Oriwel Timung, arta lake 44 years, asar bura amen lake Mister Pang-e Timung. Lasi ladak pen non ilitum ba pining ave ilitum along kiphapon ilitum a panelist lo, kehai Sir J I Kathar, retired IAS officer. Lasi alangliphan dengpon thulo, lasi non apor dolo pusi damthu phin nang. Lasi labangso border dispute, mate border along japet jahoi pulo. Labangso alam ke non pen kalilo, ajirding klui pen ta lapusonsi dobom ti. Lasi kopi apotsi government atum labangso resolution, labangso isi step kedengpon pen labangso kacharvo sai alam ke kopi apot pangsam thekthedet. Lapen nombor hini abang lalo sir, give and take. Give and take labangso policy lake give pulote kipilo, lapen ihi anatthu abang ke take pulo tangte kipon thulo. Kipi lapen kipon kachelar. Lasi laso a policy ke lake non dobom ruling government lake BJP a government pensi labangso pangdak. Lasi labangso give and take along ke APHLC a president lo pusi sir, nangli ahin pen give and take a policy chedon ma chedondunde? Nombor isi, lasi non laso aphi si neli damthupo. Ning oi alam lo. Thangbak besi monit inut apran damlo lapen isi a family ke kesung kepho lepo. Poisa le pi sita achethe abang ke longthu thelo. Poisa council pen lone, government pen lone, lakh kep pilo pusi pu, lake henonelo, mesenlo, pitheklo, seta lapen le achethe ke longthuji ke kalilo. Lapusi lake ning oi-o alam. Lahei ke cheplang-ik ke lake ingsam riri pi adim si la Assam government pen Meghalaya government atum give and take policy nangklemlo, jasemet ke ilitum a Chief Minister akehai Himanta Biswa Sarma si la pinchonglo. Laso give and take policy. La give and take policy nangklemdet pen ke ahut ahut pen kachepithi dobomlo. Lake ning oi alam, give pulote kipi pulo, take pulote ke-enthu pulo. Ilitum Karbi Anglong alongle ke Meghalaya aphan pidetlo pusi pu. Ke-enthu abang ke konatlo ne ke-enthu, lake ilitum ninghok ta chinidunde non anta. Ke-enthu abang ke endunthu thepin lang neli chini ateng ke. Endunthu adim chini asonte ilitum thekdam longji apotlo. Kipidun ansi chetorok. Hadak ta lason thakthak si pilo. Non Duar Amla ta Hojai district aphan pidundetlo. Nagaon district aphan pidundetlo, lapen Morigaon district aphan ha Ouguri bethe ta pidundetlo. Kipidun abang ke theklonglo. Lapen Malasi, lapen Dolamara ta Golaghat district aphan pidundetlo. Kipidun abang ke itum theklonglo. Kelongdun abang ke elo isi ta avelang. Lapen non state commission isi pangnilo. Kalyan Chakraborty si a commissioner, a chairman. Laso ahut ko-an lone itum Karbi Anglong alongle Assam aphan kipidun thujilang itum chini un-e. Lapen labang Assam aphan si kipidunpo labang ke. Pidun ojilang. Lapotsi Karbi Anglong ke bi ong ong onglo, la non BJP kachari ahut lo la itum Karbi Anglong kangbo ke. Lasi Assam government atum itum aphan autonomous state en nangne pubom. India government ta autonomous state nangpipe. A provision constitution along 244A dotangkok ta itum nangpipe. Nangpipedet seta alanglitum la Assam government ke itum Karbi Anglong aphan ke nangkerai un-e binong lo lake. Netum karjulong ke pini ta Assam police atum thangta hile ta apdunde langdun phrong pusi pu pini ta. Meghalaya police atum abangsi blank fire lone pini kaselam halatum blank fire lone kalite halatum, hala kopu majong, apot ho hala, amihi pedo-o tiji. Tear gas. Tear gas. Halatum si kaselam arokom. Seta Assam police ke thangta klem un'edet lo. Athema Assam government ke itum aphan nangrairi. Lake theklor lo. Lasi ning oi alam. Thangbak besi Oriel Timung akesar abang ke chevoi-et lo pusi pu pang-e Timung ke. Anke alanglitum keduk det atum ako duk thu muchot ko. Hapu ke council atum sakori ta pipe. Asap ta Karbi atum aphan sakori pipe non. Laso BJP a council atum, Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma kachari a council a government atum ke Karbi aphan ke asap ta sakori pipe. Sakori pulote lake poisa lo. Poisa pipe. Kam klempo poisa longvekji. Laso alam, laso abang ke klem pipedet khangjang. Lapusi lake ilitum Assam along kedodun ke thangta adi ave pu ke peklang thu muchot muchot lo la non Tuliram Ronghang atum kethekthe pen ajok. Lapen la Himanta Biswa Sarma a-ot ka kelangno pen ajok. Lasi ning oi alam lo, laso border along, kaiketa la, Chomang a border anatthu, Nagaland a border anatthu, kaiketa kachechok kachetheng dover, chepithi dover. Eta Assam anatthu a border along ke, alongle le ponvang seta, ilitum ingsamri bom lak lak le. Ilitum ingsamri pen longle ta chepidunde, lasonsi itum klembomlo. Kemesen alam kali lata. Seta non amat ke itum ning ke-oi alam la election podokdok lote. Laso nangkeklem ke thangta kali. La tribal atum angbong kapachelang seletji aphansi la keklem. Arlo pen Assam Police atum, lame Assam government si ketoilo. Arlo pen la Assam government atum, ilitum Chomang pen Karbi atum aphan kapachechokji aphan, kapachepithi, kachepelang un-eji aphan latum klemver. Kamatha ke, Chomang atum halapu pen vote nangpidun-o lote, Chomang atum 6000 bak do, vote nangpidun-o lote BJP hai un-edet nangpo aphan lo. Athema la Chomang atum ke nangpidun lote itum APHLC aphansi nangpidunji ke ante. La inglong arat atum chelangpet lote heno pu halatum ke. Athema halatum ke keche aso pinak ke. Hala keche aso atum ke itum aphan nangpachebohong la tribe atum angbong pachebohongji aphan kachepelang un-eji aphan loksi keklem. Lake itum chere ta chere nangji lapen ning oi alam lapen lapuson kapavedetji aphan itum bor-i peme nangji. Alongle kechuhet ta hala kopune boga, chondon pu ke-e athai lo bo. Hala dak thot no. Chuhetsi boga chondon ta bang Chomang atum phulap lo. Ante pusi hala dak police atum pi pulo ketondedet ante. Lake itum matha meme lo lake Assam government atum kachenam lo lake pache Karbi atum mat papithi nangpo aphan lok lo la BJP atum akam lo. Karbi aphai kapejum thuji aphan, Bongo Sena kape-ong ra, Bihari Sena atum aphan kape-ong ra, Karbi aphai kapejumji aphansi la BJP atum, BJP a-council lapen a-government atum klembom. Ante sir, non abang ke lahenlo, non ke mo pen hejong nangli kipu alamthe abang mesenlo, ilitum akorte pu nangkokpo, alangli ke labangso pirthe pen avedetlo, chevoijuilo. Dei. Council pen tangka sitame pitahai pu mene, seta lason thot ke ilitum chelongledetpo. Lai, achethe kelong un-edetpo. Long un-edetpo. Halaso monit achethe pereng un-edetpo kan de. Lahelo. Lasi non ladak abang itum kelang nangji abang lasonlo, moning election tebok hetlo, lasi lason a-incident kacheplang, lapuson alam kenang keklang ba kepho ke non pen kalilo, lake ningkan 15 aphrang ba ningkan 20 aphrang pen dobomlo. Lasi nangli pi puji ladak kopine agency atumsi, kopine arlo lapuson nangkeklemdun joi doma, rat atum ta chini nangji. Laso neli puta chini, lake aphrang pen nangningjebomlo. Lake arlo pen nangkechutso atum do. Dak Karbi Anglong anatthu pen ta la Bongo Sena RSS atum, Karbi atum aphan kehoi dam titi do. Lapen hapu anatthu ta RSS pen Bongo Sena atum hala Meghalaya anatthu pen ta nangkehoi titi, Chomang atum aphan nangkehoi titi do lake. Chinilo alamlo lake. Lasi ladak abang itum kamatha nangji ke lahenlo, ilitum inglong akhei aphan nangkethak jamji aphan abang ke lake agency atum akamlo. Ilitum aphan nangpachingrum longledet ta la agency atum akamlo. Lasi dak abang ilitum Karbi Anglong arat do-an tame kethek keding atum, kethek kere atum ta kamatha keparsik ta abang kenangsotlo. Halabangso kopuson pensi nangkacheplang longpo ma hala ta itum kamungthi dam nangji dolang. Lapen moning ke itum election lo, kiliklo, MLA election aphan. Lasi kopine third party atum jongsi lapuson klemlo pote kopine ale longji ma. Hala ta latum kamatha mek dolo mene. Lasi non abang ke than aling seta ilitum abang ke monsam kevan nangkokji apot. Labangso monsam normal kepadothuji aphan, kai ateng kepadothuji aphan. Kopine, kopilo sir, kopi akengkam lo itum kachejor pon nangpo ba itum kaset apon nangpo. Labang ke itum akenangsot. Kali pulo tangte, chedaidom pulo tangte labang ke, amia de si itum thebom bomlo. Clear lo, nangtum APHLC pen labang ke give and take abang chedondundetlo pulo. Lasi non labangso monsam kevanthu aphan, peace ka-restore thu aphan ilitum pilo klemthu nangpo. Ne kachini ke la give and take policy pu abang pavedet nangji. Aphrang ateng boundary hima koson ma aphrang ateng kedo, halaso ateng si pedobom nangji. Lapen ke chinitang lor adim ke police atum kopisi ketontedet ma. Police atum ton nangji, chinidet nangji ante. Aphrang ajo pensi, ba aphrang arni pensi son cheplangji pu chinidet nangji ante. Kopi apotsi chininedet? Akopi apotsi hadak magistrate atum damdedet? Eson alam ke magistrate atum kedamde alam abang ke neta chini. Labang ke ilitum aphrang ke CrPC pulo, IPC pulo, aphrang a-CrPC ateng abang ke jerso magistrate atum ajakong do, police atum aphan kekhangdun paketoi, lason ajakong do. Non ke magistrate atum, magistrate ta la DC office along kedo a-magistrate atum abang, DC a-office along kedo a-magistrate atum lapen DC amat ta non ke police atum aphan kepudunji ajakong pe-ong-edet non ke, la non BNSS pu along abang ke. Police atum aning kehang aling ta klemdun, lasi police atum abang thangta klemdundedetlo. Anke DC pudunlo chohoilo police atum nangtum thangta klemkledet pi apotlo pu ta pudun un-e non ke. Bang DC, police atum aning kehang pen lo klemkledet, ne klemkledet lo, jo lapu jo kacheplang. Lasi ilitum pubomlo labangso BNSS keklem pini ta lake police state kaselamji si kabor-i India ke. Police atum loksi kapeklemji akam lake magistrate pen. Magistrate pulote lake justice pi-un magistrate dolote. Ta police det ke justice pipelo lake. Latum ke ketheng kechok ke avenlo akam. Ako aning hanglo te theng ta thengthedet, chok ta chokthedet. Langdun prong nanglo latum akam ke. Keheno aphan nangkelo thuplo ji. Aning hang te. Seta keme aphan abang ke ha pini pati ponlok ta lapuson nangklemdet. Police atum. Atum iji het ta inut police officer neliphan nangthan. Non ke magistrate atum akam avelo sir pu. Netum police atum ninghang aling ta klem unlo. Ba police atum ninghang aling ta klemkledet unlo. Lasi non ke police atum klemkledetlo, langdun phronglo. Lake laso RSS lapen BJP asorkar atumsi lake keklemlo. Lapen latumsi kepa-implement lo ke. Amen ke lar kadokave ta la parliament alongsi latum klemlaplo. Kalang lo. Lasi, ante non abang ladak abang itum neli nangkarju thu abang ke lapulo, laso peacekeeping pu abang sengpen pulo hedi. Laso monsam kepado thu abang ke kopi akengkam lo non. First abang ke police check post lapuson bi dam nangpo ma hala dak. Police check post ke bivek nangpo lake. Hadak border. Chinitang lor adim le tapat abatai batai dak kechok kecheng. Chinitang lor adim le pisi bivedet ma. Police outpost ta. Ako police ave pu. Police ave pu, hala ketheng ke abang ke, hala abang Koch Rajbongsi atum aphanta ketheng ari pelok eran ta thengthu, a police ta dothu. Lake police ave pu ke lam jongjong lake. Ako police ave ante pi apotsi netum aphan autonomous state nangpira, la police ta netum aphan, netum arum nangpipedet pi apotlo ante. Netum klem thekji le la autonomous state atum. Pi apotlo nangpipedet. Assam government atum itum aphan nangchari un-elo lake theklonglo. Ilitum aphan nangpephobat nangpivir aphan loksi klemlo. Ante sir, ladak abang ke check post ke number 1 lo lapen nangli kamatha ateng ke non number hini. Hala dak ke itum non peace committee seng serak nangji. Aniyom lo, seta peace committee le seng seta menmen ke un-e lata. Seta klem nangpo. Peace committee kesengji pulote DC amat hadak dam nangji. Peace committee keseng nangji aphan. DC pensi initiative enpon nangpo. Kalang. Seta non ke DC ta ajakong pavedet ke ante. Police atumsi. Non ke peace committee ta selamji. Police atum hile pon krai le natsi hile jarker kar le pusi peace le kedo thek lang ma. Kalang. Hile jarker kar ke police avelo, la ke peace do thekthe det pu ke son le. Kachether kachehap pu asonsi mandet. Lasi cholo sir, lasi ladak number 1 abang ke ruithu le thotlo. Lasi labangso adim monsam kepadoji aphan pulo tangte pupu atum aphan ta kepangsamji pulo tangte check post abang ke klem nangpo, athema check post kebilo pulo tangte hadak set up lo pulo tangte influx ta isi ke control aphan ta avar sai dopo lapen kanghu kanghi, criminal atum aphan kekhang mate kehoi hediat atum aphan, latum aphan kekhang aphan isi avar sai long. Hadak outpost si bikok nangji, outpost. Check kali police outpost bikok nangji. Police outpost. Hadak. Police outpost abang bivek nangpo. Lapen isi abang ke mo pen nong hetjong nangli pulo lo, peace committee. Peace committee abang monsam isi a committee sengsi la pupu atum aphan ta hangdet nangkokpo. Ne, Meghalaya anatthu a DC atum aphan ta hang nangkokpo lake. Ako itum ri pemene la, tapat asor amat ta, lapen hapu chomang atum ta, lapen ilitum anut kaprek along kaprek asor pen seta, la non laheihui cheplang pli ako. Komat mat atumsi kopima kapinkhat dam atum do ma ave ma. Komat atumsi la kapinkhat dam dam ma lata langdun nangji. La kapinkhat ko kechotdunso ani kapithi, lason keklem atum hedi. Lason atum langdun nangji lake. Kalanglo, lasi ri-et nangji latum aphan. Lasi kalanglo, hala investigation ba interrogation ta halasi itum kelang la. Dei. Lasi non lapu pulote chebong phru phru detpo, lasi chebong phru phru lo pulote a solution ke avelo ke. Lasi koson pensi nangkacheplang ma, kopi apot ma hala akarsik kedip joi alam abangke, la lang pamesi, labangke itum kopulo, ingchap dei, ingkrung nangkokpo. Lake tapat puke, tapat puke chomang alam arbong. Kopi aphan nangji kipu ne ta chini pememe, tapat puke. Chomang alam arbong, Karbi alam pen ne kopilo ne chini seta, tapat pusi aphrang nangpuver titi. Lake la aphrang ahut, ningkan suri bak aphrang ahut ke ha Thong Nokbe nangklangkle ako pen. Lapen Thong Nokbe nangklangdet ahut ta. Hala tapat adung. Kor Ringkhang pu do. Hala daksi itum Karbi atum arecho lapen pinpomar atum anta kedo athai lo hadak. Ilitum Karbi atum a-capital lo hadak. Kor Ringkhang pu do non ta. Kor Ringkhang ke non ke Tapat pen hapu chechardet. Ha Meghalaya arlo si do non ke. Hadak si itum arecho ta dolo. Lapen thom. Part B along abang ke ne puthot sir aphan si apor piponpo. Lasi number kethom a-question along abang lalo. Hadak abang outpost pinchong damdet nangpo, sengdet nangpo, athe hadak si kacharvo verlo pusi hadak abang kim dam nangpo. Police outpost bikok nangji. Outpost nangpo. Lapen neli kamatha hadak border magistrate dodo. Border magistrate office hadak kimdet nangji. Hadak border magistrate office lapen a-quarter kedo athai ta kimpidet nangji, magistrate hadak pedokok nangji. Police pen pen. Abatai batai ko pulo, monit kithi verpo. Lapot labang ke non dede abatai batai lo apot lake council atum lake kimdetji aphan ke joike, alanglitum kim serak nangji. Lapen ke lalo, lapen ke aphrang pen ta muta pulo, hala Tapat pen chechardet ha Meghalaya arlo. Haladak ke Kor Ringkhang pulo. Karbi arecho, lapen Thong Nokbe amat ta kedo athai lo aphrang ahut. Ilitum hala ta che-o tekang buplo. Lapen non ako che-o thubom lote chokchedetji. Ako ilitum hala Kor Ringkhang ke netum che-en thuji pule ili kepuji, kepudamji pu kali tema. Lake bang chomang adung ke cherai thutang ta yirding thu-olo. Un te melo tema che-en thudet te, seta non amat ke che-en pulote kai chok kai theng tir ang akam lo. Lasi labang ke ili ning do nangji pu ka akam chot anat lo. Lapen ha aphrang ahut ta kove baida along, kove baida keklem ahut khang khatvi along non anta arlong ke-e do. Chomang arecho kangni athai lapen Thong Nokbe kangni athai non anta do ha khang khatvi along. Aningkanvang si itum arecho, Karbi arecho atum damsi chomang atum pen pen haladak meithei dopo lapen kecho kejun titi non anta klembom lang. Mo Thangthang achiklo 11 arni klemleji. Aningkanvang ta klembomlo. Chomang atum pen ke jari jamai pulo kachipu ta. Lason keklem abang, kehoi, la kehoi abang ahem arit anta jutmotji pusi seme ketang do. Ante kopi apotsi non lason kaichok kaitheng thubomlo ma? Labang ke ilitum mathadam krang nangnelo. Chomang atum aphan ta pu peme nangji, chingki peme nangji, chethan peme nangji. La jerso jersa alam pensi, jerso ke jerso selo tema ha rong ke ahidi jongsi birdetlo te lake bihek alam kalilo. Laheihui an seta itum ning ingsamjin pen ilitum chingvai nangji lapen alam chipijut nangji. Ako jut tame, jutje tame, police outpost lapen magistrate hadak dokok nangji. Border magistrate pu do. DC office along border magistrate pu do. Hala border magistrate abang hadak do nangji. Kaike ta do pen langdunver nangji. Lasi neli kamatha la pulote hadak kachechok kachetheng avepo. Ako hala Bongo Sena, Bihar Sena atum lapu Karbi Anglong pen ta chutdam, chutdam nek, chutdam nokpo. Lapen hapu chomang anatthu pen ta vangsi nangchut nek, nangchut nokpo latum. Lason abang papeklem longledet nangji, ilitum la langchardun peme nangji. Ante sir, non kopine lapuson pacharvo pen, moning a-election aphan kopine lapuson latum non ruling government atum pu nangkok he. Border latum si kaike tame vigilant nangpo ba kelang chari atum lo. Ruling pulo tangte latum si arpu lo ma didi. Ajat le ladak Karbi Anglong along lam keklang. Sitame latum si kelang nangjilo. MLA atum ta dolo, anparta MP atum ta dolo, anparta me council along CEM dolo, EM dolo, MAC atum ta dolo. Neli latum si arpu lo ke mati. Sitame kopuson pen ne ba kopi pen ne latum kan lapuson kaita lapuson dover ti border along. Lasi la dover ke mati di. Dover. Lasi kematha nangkoklo, la ante Assam government si kebi chenamlo. Bongo Sena RSS atum si, tar mane RSS pulote BJP atum lo he. BJP atum si lake kebi chenamlo lake. Kapachechok pe thengji aphan. Jongsi Karbi pen chomang chechok chetheng-o lote, ale kedo ke la Bongo Sena atum. Athema Bongo Sena atum a vote abang ke kom kedetji ba batbedetji, lapen ke thangta cheplang-edetji. Seta hala tribal atum a vote abang ke lake kom ipo ke lake theklong lake. Athe hala chomang atum abang ke aning chipo, chu pen ta vote nangpidundedet titi lo ke ante. Anke chomang atum pulote chomang atum ke lake Bongo Sena, Bihar Sena candidate aphan ke vote pipedetji ke ante halatum ke. Lasi la chomang atum aphan ning papithiver ra vote kapepidundedetji akam si la Bongo Sena, Bihar Sena atum, BJP atum, RSS atum lasi keklem lake. Ante sir, dak mami si neli nangchedun lang. La state kethak ahut ke lake thak pamepo, border kadokave ta la-an lo, lapu-an ke nanglitum alongri lo ba lapu-an ke Meghalaya lo pu lapuson kethak vet ave mante, lason alam kedo. Hala kethak dolo, lake aphrang ahut ke Khasi Jaintia Hills pulo. Hala Meghalaya ave, Meghalaya man me ako ke. Khasi Jaintia Hills pulo, a border dolo, Karbi Anglong pen a border dolo, Mikir Hills pen. Halaso a border si la Meghalaya state keman ahut ta halaso border si endet ke ante. Halaso border si dobom nangji lahenlo. Ante non lason kevangdet ke lake chokchelo ante. Chokchelo. Chini pame nangpo mati. Ante ko chokchelo. Chomang atum si nangcherai varet pulo. Ante lapu pen police atum tondedet pi apotlo mati. Lalo. Kalang. Lahelo. Pilo Assam Police atum ketondedet. Arnisi si non si first time lang, koson de lata. Oh, kume. Non ke first time ke third, fourth time non already. Kopilo lake langledet lake kachenanam pusi neli kamatha. Assam government atum kachenanam lake. Ko chomang pen Karbi atum pachechok pachetheng pachepithi varet titi nang pu. Pachelangselet varet ra ladak Assam along nangkedodunji aphan le nangpepiri rokrak nang pu aphan si lahai klem. Autonomous state papehanghedet nang pu alam abang ke. To, lasi non apor ta dolo apot, penang ave abang ke nelitum aphan si chethan chotpo, lasi hala inquiry committee ta serap nangji pusi neli matha ram sir. Inquiry committee abang serap nangpo, lapen ladak abang peace committee abang sengvek nangpo, lapen police outpost abang ke pivek nangpo, lake thon klem nangpo. Lasi labangso kepachunji aphan abang ke organization do-an, hamphang asong do-an lapen student organization pen chenglok lapen kethe keding atum anta cherapdun nangji pusi neli ahin pen ta bechun neli pon lam ke. Council dodam kok ke. Kopisi itum